Руслан, чӀогӀа хазахийти суна ахь чухуьлуш, гӀозалер йойла, Дала беркате йойла, хаза чухуьлуш ю чӀогӀа. Руслан, ахь чухуьлуш гӀозалер йойла. Дела веза ло, хьо мила ву ца хаьа суна, Руслан, гӀозалер йойла ахь чу. Руслан, Дала ирс долуш беркате йойла ахь чухуьлуш. Хаза е, дика е. Салам алейкум, aus Deutschland. Руслан, hab ich gehört, du hast Auto Чехол gekauft. Glückwunsch dich, gratuliere ich dich. Руслан, ассаламу алейкум. Чехол шаьш ца бохуш хезира суна, гӀозалер йойла ахь. ХӀара пайда ма де цу чухуьлуш. Ва мукъа мала ву Руслан ву хьо, фу Руслан ву аса. Дала ецу Руслана спортивный кхел айе. Руслан, я шуан зинга, чехлы сонга, ва сан я. Я шуан ва, ва сан зин я, я чехлын зин я. Чехлын зин классын чу ва сан зин. Ва шу.